Gue ya. Bang. Buat cewek nih. Iya nih. Wis jalan Bang. Kenalin lah. Hah? Kenalin lah yang baru. Malu jangan ikut. Bang, rokoknya. Ya nih. Ngomong enggak ada koring ya. Wah, gua ada nih. Ya ya. Kenalin aja baru. Ada sih. Itu yang Baru Bang. Terus gue maju. Nah, sini lah. Jadi maju di motor. Biarin gua aja ya. Yang marilah sini, kenalin sama teman-teman. Sini apa? Buru, turun. Iya yang, bentar ya. Yang sinilah. Kenalin nih sama teman-teman. Dik, kenapa gitu?